tugiye kubatambagiza iyindi nzu nziza nini kandi iri ku muhanda. Uyu muhanda mureba ni umuhanda uturuka ku isoko rya Mageragere, umurenge wa Mageragere. Uyu muhanda rero mwawubonye, inzu byo kubereka rero ni iyi ngiyi iri munsi y'umuhanda. Duhere kuri uyu muhanda turebe ingano yayo. Iki kibanza ni iki cyose kiraza inyuma y'iyi nzu. Inyuma y'iyi nzu urugabano ni iki giti. Icyo ni mu gikari cy'iyi nzu. Inzu ngiyi ubu bwose ni ubutaka bw'iki kibanza. Irakomeza kugera epfo. Ubu tugiye kuyireba imbere. Uwayikenera, uwayishima ni 0788 40 333 95. Ifite icyangombwa cyihariye. Mukore subscribe kuri channel yacu ya Tumenye BTV. Tugiye kureba rero imbere, turebe no hepfo. Ifite n'urutoki runini ruhagije hajyamo andi mazu. Ubwo rero tuje imbere hayo. Imbere hayo ngaho mwayibonye. Iyi nzu y'ubucuruzi irimo ibyumba 2 na salo. N'iriya hepfo nayo irimo ibyumba 2 na salo. Iyi ni imbuga yayo. Tugiye kureba mu gikari cyayo uko hameze n'uko hateye. Mu gikari naho ngaha hari udushamburete 2. Wadukodesha, watugira ibindi ushaka. Aha ni mu gikari cy'iyi nzu. Nibutse ko uwayikenera, uwayikunda, nimero ni 0788 40 333 95. Si ibyo gusa iyi nzu ifite, ahubwo ifite n'urutoki. Tuje inyuma ya nzu. Inyuma ya nzu ngaha, iyi nzu inyuma hayo urabona yuko hakenewe ivugururwa. Hano handi twahereye ku muhanda, ushatse kugira ngo tuze turebe urubibi rwaho. Umanuka gutya, ukaza gutya, ugakata ukagera kuri iyo ngarani. Ubundi icyo giti cy'ipapayi nirwo rubibi. Ukagaruka. Iyi nzu ifite n'urutoki, ifite igikari kigari wakubakamo andi mazu kandi hanini. Ifite icyangombwa cyayo cyihariye. Hari n'urutoki. Ikibanza cyayo kiracyakomeza. Kiraza kigarukira hano kuri uyu muringoti. Uyu muringoti rero nirwo rugabano. Iyi ntabire ntabwo irimo, ubwo ni ruguru. Ikagenda ikajya kuri uriya muhate. Uru rutoki rwose ni urw'iyi nzu. 0788 40 333 95.
no kuri WhatsApp nimero yacu niyo. Uwayikunda uwayishima yaduhamagara. Mukore subscribe kuri channel yacu Tumenye BTV. Abashaka amazu, ibibanza, turahari. Akagira Imana, murakoze. Mbibutse ko iri mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Mageragere, akagari ka Kankuba, niho iyi nzu iherereye. Uwayireba kumva yikunze yaduhamagara kuri iyo nimero tubabwiye. Amahoro y'Imana.